Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Prorocy pełni natchnienia zwiastują Bożą nowinę. Już wkrótce Chrystus nadejdzie, zbawienie niosąc ludzkości. Dlatego światło poranka przenika serca weselem, a przyszłej chwały zapowiedź już dźwięczy w hymnie radosnym. Gdy pierwszy raz Jezus przyszedł, to nie dla sądu nad światem, lecz aby rany uleczyć i uratować ginących. A drugie przyjście ostrzega, że Pan do bramy kołacze, nagrodzi wtedy wybranych wiecznością swego królestwa. Szukamy Ciebie, o Chryste, by ujrzeć Twoje oblicze, a mając udział w Twym szczęściu, wysławiać Trójcę na wieki. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni, przyjdzie, aby lud swój zbawić. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje. Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco. Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew Twój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czyż to nie Ty przywrócisz nam życie, a Twój lud w Tobie będzie się weselił? Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają, i chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni, przyjdzie, aby lud swój zbawić. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja! Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy, który dochowuje wierności. Jego duch niezachwiany przez Ciebie jest umacniany pokojem, pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego, Ty równasz jego drogę szlachetną. Także i my na ścieżce Twoich wyroków czekamy na Ciebie, o Panie. Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu. Kiedy objawiasz ziemi swe wyroki, jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdarz nas pokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze
i na wieki wieków. Amen. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja! Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie pośród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg, nasz Bóg, nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę wam powiadam, że się nie opóźni. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę wam powiadam, że się nie opóźni. Bóg Ojciec odwiecznym zamierzeniem swej woli postanowił zbawić swój lud wybrany. Módlmy się więc i wołajmy do Niego.
otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże, Ty obiecałeś swojemu ludowi dawcę sprawiedliwości. Strzeż świętości swojego Kościoła. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże, nakłoń ludzkie serca ku Twojemu słowu. Umocnij swych wiernych w zgodzie i świętości. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Zachowaj nas w miłości Ducha Świętego, abyśmy doznali miłosierdzia Twego Syna, który przyjdzie w chwale. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże najłaskawszy, umacniaj nas aż do końca, na dzień przyjścia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Stwórco i Odkupicielu człowieka, z Twojej woli odwieczne słowo przyjęło ciało w łonie Maryi Dziewicy. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby, aby Twój Syn, który stał się człowiekiem, dał nam udział w swoim boskim życiu. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.